Ja, pass auf, eine Lösung muss her. Du, wie schaut denn aus? Kriegen wir Munition? You should have heeded the old man's warning. Wait, how did you... You march toward destruction? Fuck your threats! Do you really think you could have come this far on your own? I see the potential within you. That is why I have let you live. That is why I've been helping you. I said fuck off, Keeper! Keeper? How little you understand. Your female is safe with me. A glorious future awaits you both. Ja, gute Frau. Mein Weib mag ich zurückhaben. Ja, schau das an. Pass auf, bei dir. Such dann du. Munition. As you can see, human, you have come far. But the prize you seek is still beyond your grasp. You will submit to me, and I will take you to her. I don't want anything from you. I'll find her myself. Very well. Okay, Leut, jetzt bin ich da unten. Und die Jen ist da. Hat sich da was geändert? Nicht, oder? Portalzentrum. Vom Portal ins Potenzzentrum. Decisions, decisions. The right doorway could take you to your female. The wrong one could eject you into the blackness of space. I would hate to see you come so far for so little. Ja, und jetzt? The illuminated portal will take you to your precious female. All you need to do is prove your worth. Ja, pass auf. Jetzt möcht er wahrscheinlich irgendwo da rauf, oder? Ins Portal rein. Aber ja, pass auf, da bin ich immer. Ach so. Natürlich. Ohne Geist geht da nix, ey. Nicht das. Können wir einen Schritt weitergehen? Da passiert nix. Ja, die Frage. Komm ich da rauf? Schon, oder? Und es gibt für mich ein bisschen Munition. Endlich. Pass auf. Was passiert denn do? Do umme. Do umme, festhalten. Schalten aus. Zittert. Okay, Leit, bin ich schun mol do rum. Un do möcht er dann. Ja, gute Frau, versucht nit. Bin erummert. Very good, human. Ja, ich seh schon. You may proceed. Okay, Leit, do gibt's Munition für den dicken Ballermann. I have kept my side of the bargain. You are that much closer to the one you seek. Ja, schau des an. Ja, bin ich awwer schnell ufgekommen. Scheiße. Ja, Mann. Bringt des was? Blei hilft immer. So, eine Erfrischung. Des blutige Loch. Wart emol. Granaten. Do blinkt's so schee. Natürlich, er widder. Wer sunscht, gell? Ja, Mann. Do is wirklich braten, die Herrschaften. Ja, dieser, wie der Superman. Moment. Do gibt's noch e Ladung. Okay, Talon. Was hot des brocht? Ach so. mitten in Wand gangen. Hey, Mann. Un do unten en Bossfight schun. En Riesenareal. Verspricht meistens nix Guts. Ah ja, Heilung un Munition, gell? Ich tipp emol uff en Bossfight. Do sin die Lecher. Ja gut, ein ins Chaos. Ja, gute Frau. Her mit die Gegner. Oh Gott, wieso? Noch Schlag. Ja gut, hammer schun flachgelegt. Such bravery, such determination. You continue to impress me, Domossi. Ja, Baby, bisch stolz uff mich? Okay, Leit, ins Portal. It hurts, Tommy. God, it hurts. Where are you? I'm so cold. I'm so scared. Wo is Jen? Jen, thank God. Tommy, I can't feel my legs. Help me. I'm so afraid. Don't be scared. I'm getting us out of here, I promise. Oh. Wie viel, die hat kane Haxn mehr, schun? Oh my God! Tommy, run! Get away from me, Tommy! Freunde, Bossfight. I'm gonna kill you. Oh, der schluckt. What have those bastards done to you? Scheiße, der kommt ja runter. Weiter rein. Jen, fight it! Hat's gesessen schun, oder? Aber der Tommy hat e bissel schlapp gemacht. Ja, Kumpel. Jetzt is Schicht im Schacht. Alter. Oh, Jen. My beautiful girl. Send me to Uniqua, Tommy. I'm ready. I can't. I've got to save you. You can't save me, Tommy. You can only let me go. Please, Tommy. Let me go. Ja, Leit, die schaut nimmer so frisch aus. Wo dun jetzt? Oh. Wen dät er schießen? Schun, oder? Pass auf. Kurz un schmerzlos. Jen. I love you. Emotion. It clouds your judgment. Fuck you! Come out and fight me, you coward! Such anger. Such hostility. Such potential. I will teach you to harness it. I will make you immortal. Immortal! You've taken away everything I had to live for! Inisi! I'm ready now!